וידבר אדוני אל משה במדבר סיני בשונו השנית לשאתו מארץ מצרים בחודש הראשון לאמור ויעשו בני ישראל עד הפוסח במועדה ב14 יום בחודש הזה בנו 40 תעשו אותו במועדה ככל חוגותו וכל משפטו תעשו אותו וידבר משה על בני ישראל לעשות הפוסח ויעשו עד הפסח בו ראשון ב14 יום לחודש בנו 40 במדבר סיני ככל אשר ציווה אדוני את משה כן עשו בני ישראל ויהי אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם ולא יוכלו לעשות הפסח ביום ההוא ויגרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא ויאמרו אנשים אמו אלוהו אנחנו טמאים לנפש אדם לא מוני ג'ורה לבלתי אגריב אז קורבן אדוני במועדה בתוך בני ישראל ויאמר עליהם משה אם זו שמו מה יעשו אדוני לכם וידבר אדוני על משה לאמור דבר על בני ישראל לאמור איש איש כי יתומה לו נפש ובדרך חגו לכם לדורותיכם ועשו פסח לאדוני בחודש השני ב14 יום בנו 40 יעשו אותו על מסות מורים יאכלו לא ישאירו ממנו עד בוגר ועשם לא ישברו בו ככל חוגת הפסח יעשו אותו והוא איש אפשרותו ודרך להויו וחודה לעשות הפסח ונכרתו נפשי מעמו כי קורבן אדוני לא יגריב במועדה חטאו ישעו וכי ירור איתכם ג'ר ועשו פסח לאדוני כחוגת הפסח וכמשפטו כן יעשה חוגו אחת יהיה לכם ולג'ר ולזרח אורס